Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z MSP. Jak widzicie, zaprosiła mnie hakerka Hell of Kitty Real Treat. Chcę być twoim przyjacielem. Nie odrzucę jej, ani nie przyjmę. Popiszmy sobie z kimś, albo chodźmy do centrum. Napiszę, że nagrywam. Okej. Jak widać, są tu sami zrąbani ludzie. Dodajmy ją do znajomych. Okej. Stańmy do niej. O tak. O nie, podrywacz. Pozdrawiam, Wiuzu 2006. Fajny strój. O nie, on ją gwałci. Co za debil. Okej. Już. Przyjmij mnie do znajomych. Halo. Mówię do ciebie. Przyjmij mnie do znajomych. Co za idiotka. No jak tak można? Potańczmy sobie. Ej, ona mi dłubie w nosie. Co za zrypana baba. Haha, a ja zrobię tak. I co? I nie ma mnie. I co ty teraz beze mnie zrobisz? Ty chyba mnie nie widzisz. Jestem tutaj. Zejdź ze mnie. Pedo. O. Zejdź ze mnie. Ty. Ze mnie. Nie kawkuj mi, proszę. Okej. Nareszcie. Lubię placki. Ha, to było takie śmieszne. W ogóle jestem śmieszna, prawda? Oczywiście. Usiądźmy, ale o co chodzi? To masz problem. O nie, buźka mi nie wyszła, zrypałabym to. To masz problem. O Jezu. Żenadix. Dzieci, już pora na spanie. Idźcie sobie. Okej, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka do końca. I jeśli się on wam spodobał, zostawcie suba, jeśli jeszcze go nie zostawiliście, oraz lajka. Będę wiedziała, że filmy wam się podobają. Pa!